Spero una Samsung. Ok, Cara Giuliano, buon Vespero. Buona Vespero la Civi. Civi Vespere estas kun ni, mia cara amico Feta Zuirak de Bosnio, de Sarajevo, kiu mi konis multe jaroj antaŭe en Bulgario, kiam mi faris archeologian brigadon. Che mi è stata felice che li è stata sconnici vespere. Charlie Boba Selpinin, comprenebre, por leghi, cai commenti, l'articolo de Slavko Šantić, Auschwitz, Sarajevo, Historia Parallelo, che un mio opinias che vi legis. Istruisto Maurizio mine legis. Ma ne gravas ni povas paroli pri l'antaŭa articolo che mi memoras al vi estas mistagoj de la sieĝo de Sarajevo. Kaj mi devas diri al amico Feta che vi estas cari amicoi kiuj estas lernantaj esperantan lingvon. Do, mi esperas che Feta povas helpi min en via instruado por la lernado de Esperanto. Kaj mi volus che li bonvolu presenti sin al vi kaj diri al vi chi li estas che li faras nulla, mi scias che li estas pensiulo, che compreneble li povas diri al ni novajoin pri la belega urbo de Sarajevo, che anche o mi opinias che li povas diri al ni multe da aferoi pri la sieggio de Sarajevo, chiun li vivis persone. Feta, ci volas diri ion al ni pri la sieggio de Sarajevo. Saluto Maurizio. Saluton, aspetta, questa Buongiorno è tre grande anche vicino. a sì. Sì, Saluton, mi di vedo, sì. nuovo. Via cesto, estas plesuro. Bonvolo, cari amici, bonvolo presenti vin all'amico Feta. Chiun mi vidas nun estas Giuliano, chiu organizas la interretta rencontigio. Io povas vidi lin, che poste ni havas Denis. Denis, buon volu presenti vin. Saluton, mi estas Denis. Yes. Mi loĝas en Forlì. Forlì, Dio chi estas la urbo de Forlì, cioè eble feta ne Estas sias chi estas Forlì. internacia urbo Forlì. Ne bone conata è la tutta mondo Forlì. Eble vi conas Rimini? Rimini, vi conosci Rimini? Rimini. Yes? Yes, mi audis. Estas C'è l'Adriatica Maro. Yes. Yes. Se Rimini, mi Forlì audis. ne è Feta, Forlì ne estas sulla maro. Forlì è estas Recte de Sarajevo. Mi ne Sulla sia mano. se ci mette estas mimosa anche ogni ciò estas mimosa Yes. mimosa ci mi volas presenti fina mia nuova amico Feta. Yes, mi vivas in urba urbeto apud la Maro in Tortoreto in Abruzzo
Mi estas felicia pri tiu renkontiĝo. Ege bonege. Giuliano, vi devas presenti min ancora un. Yes, mi loggias en granda urbo Ortezzano. En ĉi tiu urbo estas 800 civitanoj. 800. 800. 800, yes. Mi Do. faras vendisto, vendas oleon tre tre bone. E mi parolas Esperanto tre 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 malbone. Bene. Ne estas necese che vi diras tion. Vi estas tre rapide lernanto. Yes. Bene. Cara e amico, mi estas granda plesiro por mi che feta estas kun ni ci vespere. Li estas esperantisto kiel mi, kiel ciui el ni. Kai mi konis lin en malgranda urbo en Bulgarujo en 1975, kiam ni ĉiuj estis junaj, jes, eble Subito, juvenile. subito. Jes, ĉu vi memoras aspetta la nomo della urbeto in Yeah. kiu ni estis? Urbo Russe, Urbo Russe. Ah, Rusa Yes. estas la granda urbo, sed ni estis en villaggio. Yes, In villaggio. Lagio estis Cerven, Cerven. Ah, Sì, Cerven, yes. Cerven. In Vi Cerven, yes. estis La con Sergio, con tiu automobilo eta con yes, Sergio, yes, yes. mio amico Sergio. Yes. Mica e Sergio venis al Cerven con Quincent, Fiat Quincent. Anch'io estas malgranda automobilo, gi successis portinina al Bulgarujo. Vi ne sias, cara Feto, che chiam ni revenis heimen, ni havis accidenton, char dum la voyaggio, Sergio foriris de la strato, kai ni devis bonigi la automobilon, kai ni ne plu havis monon por reveni all'Italio, do ni estis 3 tagoi sen mangi, kai fine ni sukcesis reveni hejmen en mia urbo, kio estas eti. Mi estis tre malsata, mi estis tre malsata, ĉar kiam mi venis hejmen, mi mangis tion, kion mi povis trovi en mia hejmo, kompreneble. Laŭ mia Yes. rememoro, vi estis tiam iom dika, ĉu ne? Laŭ mia rememoro. Yes, mi revenis hejmen tre maldika, yes, mi kaj Sergio, kompreneble. Bone, la artikolo pri kiu ni babilas ĉi vespere estas mil tagoj de la sieĝo de Sarajevo. Ni prenas Yes. l'articolo della libro che un Senad donatis al mi, che mi usas gin por lernigi Esperanto, yes, un libro, yes, por lernigi la mia amico la Esperanta lingua. Compreneble, mi opinias che vi conas bone l'articolo la i qui estas en la libro,
Do mi esperas che vi el post minin la comprenado dell'articolo i che anche donante al ni la situa la via un'opinione pri la sieggio che la situazione che questi sentiui per ora i tagoi in Sarajevo. Ah, yes, dun tiu itago i mi vivi senza revo. Yes. Kai mi si io mette su eble helpis pri tiu el sendo sur radio Sarevo, se vi vidu ci era ciu taga problemo. Yes. Trovi articolum, traduci, iri al radio televida domon, Yes. fare il sendon. Kai tiel plu, esas multe problemas, es kiel vi vidis en tiu libro ni sukcesis fari tiom da elsendoj en Radio Yes. Sarajevo, Esperanto el Sarajevo. Tiu Yes. Slavko Šantić, ankaŭ mi konas lin, esas elstara ĵurnalisto en Sarajevo. Yes. Kaj La faris artikolon. afero che chiun ciui diras en la articolo mi vidas che chiui ciam subscribas chi è il sento dello gianto e de Sarajevo estas che bosniuloi amas la multiculturezzon della urbo kai ili volas kai volas che la urbo restu ciam multicultura Multicultura, yes. Ili estas tre contentai che vi povas havi musulmanan, judan, katolikan, ortodoxan, kaj tiel plu, religian kaj kulturan homojn en via urbo. Kaj tiu ĉi estas interesa sento por ni en Italio, che mi opinias la tuta mondo, compreneble. Ciar la sento della libro estas che serboi volis unuigi la sento kaj la homaro en Sarajevo kaj la loĝantoj de Sarajevo ne volis tion kaj volis resti multikulturaj. Ĉu ĝi estas vera en via opinio, Sveta? Ah, la mia opinio, tio esas vere, vero, che Sarajevanoj daure desiras esti multicultura, multireligiaj homoj. Ciui, jam de longa tempo, ciui culturoj kaj religio estas bonvena en Sarajevo, kaj ciui sukcesis disvolvi. Sed nuna situacio, mi ne estas certa, kiel vi vidas, gis nun nec Croatio nec Serbio acceptis Bosnion. Nur Ora ci formale, nur pro forma, sed tiu partioi nazionalisma el Croatio ca el Serbio. Ciu tage blocas tiu proceto en Bosnio. Nun. Tio dauras de la milito gis nun. Nur neniu pafas, sed per aliai manieroi ili blocas ciui procedoi en Bosnio. Ah, Tio ne esis. scias ne nion ni scias nenion pri tio. Estas novaĵo por mi. Kaj ankoraŭ serboj kaj kroatoj volas fari tion en Bosnio. Mi opiniis ke nun en miaj tagoj en Bosnio estis paco kaj trankvileco. Do ancora estas tensioi in via Lando. Ancau tiui procedoi dauras iam pli ol 30 iaro in tiui Daytona pac contracto, ciui subscribis, sed ciutaga vivo, eble vi ne
Eble vi ne povas rimarki, sed ĉiuj procedoj al che Bosnio estu membro de NATO o membro de croata kaj serba partioj sub retta controllo de serba stato kaj croata stato. Ĉio estas blokita. Yes, Ĉio, ĉio. en via opinio, estus bona afero che Bosnio devenu parto de Europo, de Estas Europa Unio, au ne? sola solvo por Bosnio. Se ne estu Europa Unio ne povas existi, ĉar tiu nacionalismo i serba kaj kroata pereos Bosnion, neniu restos, ĉu ne? Ĉar ili ne pafas, sed per ĉiuj manieroj detruas Bosnion. Ĉiuj Ah, yes. procedoj en Bosnio estas blokitaj, aŭ Yes. pere de kroataj partioj aŭ pere de serbaj partioj. Ĉiutage tio okazas. Apenaŭ ili io ajn povas decidi kiel komune. Signifas, Yes. ke ĝis nun Bosnio, Serbio kaj Kroatio ne batalas, sed batalas contro Bosnio ĉiun. Ĉio estas blokita. Oni Yes, mi neniu comprendo. decidon povas doni por che ni iru all'Europa Unio. Sed mi opinias che ciui popoloi, croatoi, serboi, cae musulmano e bosnio, volas esti che leble plei frue en Europa Unio, cae ancau en NATO. Yes, mi comprendo, Stian. Cari amici, ciò vi audis chion feta diris al mi. Do mi volus che vi diru vian opinion pri Europa Unio. Cioè, mi opinias che amico feta ne abas completan ideon pri la situazio en Europa. Do, cari amici, bon volo diri al feta chi io estas Europa Unio. Mi demandis al li, kiu estas Europa Unio? Feta iam diris chi io Kio estas, por li? signifas en la Yes. vivo? Feta diris, iam diris chi io li pensas che Europa Unio estas. Bonvolu Denis diri al li in via opinio kio estas Europa Unio. Estas malbona afero. Giuliano, bonvolu diri al Feta kio mi opinias pri Europa Unio. Mi accordas cun Denis. Mimosa, kio mi opinias pri Europa Unio. Mi ankaŭ accordas kun Deni kaj Giuliano. Yes, sed io Europa aŭdis Feta, li Unio ne estas bona faro. Yes, sed vi aŭdis che por Feta Europa Unio estas nura espero por Bosnio esti tranquilla kaj esti foriri de la situazio che Bosnio, che Croatio kaj Serbio volas fari contra Bosnio. Mi opinias che tiu ci estas perché Feta ne scias ne vivis en la Europa Unita. Mi scias, cara Feto, che vi estis en Split lastan someron, ciù vi diris al mi che vi estis tie, do vi Vividis e Split, vi vivis la situazione de Europa o d'Europa Unio. Se eble vine vivis la situazione.
ni ne ŝatas Europan Union, ĉar ni vidis ke ĝi estas nur korporacio, kiu estas financa korporacio de homoj, kiuj nun en tiu ĉi momento estas farantaj militon kontraŭ Rusio en Ukraino. Kaj la milito estas ilo por malriĉigi la homojn en Eŭropa Unio. Kaj en Italio, ekzemple, post che ni aliĝis al Eŭropa Unio, la riĉeco de la homoj malpliigis multe kaj multe kaj multe. Estas vine eble vine vidis kio okazis, ĉar vi kompreneble vivis la situazione della milito en Sarajevo. Sed en tiuj tagoj en kiuj estis milito en Sarajevo, ni havis la plej grava crisi de economio in Italia, chi estis devita alla taxoi, alla agoi della ministraro de Romano Prodi, chi vendis cion cio estis in Italio. Ni ne plu havas compagnion de flugiloi. Ni ne plu havas la interreto de telefonoi. Ni ne plu havas la industrioi della mangiaggio. In Italia ciu estas nun en la manoi de Francoi, Angloi, Usonoi, ministraroi. Do, nie ne opinias che Europa Unio estas bona afero. Compreneble, mi opinias che la Europa ec fortigas per Serbio kaj Kroatio por vin aligi por vin aligi all'Europa Unio. Se eble vi ne ancorau conas gin bone. Kai kiam mi estis en Sarajevo la stansomeron mi vidis che vi por mi vi ancora u estas libera homoi en nia lando eble tiu ĉi situacio estas che ni ne plu estas tre liberaj homoi. Mi ne scias kiel komuniki tion al vi, ĉar eble estas malfacile komuniki nian vivon, ĉar oni ne vidas ĝin. La granda parto della vivanto in Italio ne vidas che nia libero estas malpliiginta. Sed multe italai homoi ne iras plu voti, char ili vidas che politikistoi diras aferoin kiuin ili ne faras kiam ili iras al ministraro. Estas tre mi volus via un'opinion pri tio, char estus tre interesa via opinio por tio. Estas grava situazio por ni. Certe ne ancora o estas dramatica, sed gi povas esti dramatica, char ni timas che la milito en Ucraino povas deveni
mond milito. E kai en tiu ci momento mond milito, chi al vi povas compreni, estus terurega afero. Vidu, mi antaŭ 7 o 8 jaroj estas pensiulo. Mi estas Yes. kontraŭteknika inĝeniero. Mi Yes. laboris en iu granda kompanio, Energoinvest, granda kompanio. Mi opinias, ke jam neniu funkcias en tiu kompanio. Yes. Ĉio falis. Sed vidu tiu nacionalismo kiu venas en Bosnio, el Kroatio kaj el Serbio, mi ne scias kiamaniere eviti krom iri al Eŭropa Unio. Laŭ mia imago, mi aŭdas multe pri tiu prezidento de Italio Meloni, pri Yes. Franca tiu Macron, pri Germana kaj tiel plu. Kaj mi ofte vizitas Kroatio, mi havas amikon. Mi estis jam 2 monatoj mi estis en Kroatio. Yes. Mi venis antaŭ 7 tagoj el Kroatio kaj mi vidas, ke ĉiuj aferoj multe kostas en Bosnio. Kaj tio estas Yes. en ordo, sed aliro de Bosnio al Eŭropa Unio estas solvo, sola solvo. Por resti che in Bosnia restu pacon, c'è il nazionalismo el Serbio che Croatio mi opinias catastrofo Yes, nel yes. neniu successo vari Bosnion con tiu nazionalismo che ciui aferoi che i registaroi provas doni decidi kaj tiel plu estas blokita ĉiutage tio okazas. Mi Yes. estas kontenta. Mi estas pensiulo, mi havas bonan pensisalajron. Ĉio estas en Yes. ordo por mi mem. Se mi vidas, ke tiu nacionalismo mi ne scias kiamaniere solvi tiun aferon, ĉar ili diras tiu stato Serbio kaj stato Kroatio faras Yes. ĉion kion ili faras dum milito. Eble vi scias, ke prezidanto de Serbio estis ĉe Haga tribunalo Milošević. Ankaŭ estas pretaj tiu kiel mi diru prezidanto de Kroatio Tuđman mortis kaj ne sukcesis iri al tribunalo, cioè ci questi crimuloi, ili batalis contro Bosnio, cai donis venis tiu Daytona pace contracto. Ciui internazio comunumo installis tiu grandai officistoi por iugi per tiu contracto, se ciu tage mi audas che tiu presidente de Serbio commentas di un contratto, presidente del Croatio commentas che ili ambau volas diri kiel ti scrivas. Mi timas che oni povas veni milito en Bosnio. Se ni ne eniros en Europa Unio, ni esperas che se ni eniru en Europa Unio, sen depende de tiu economiai aferoi, perché mi scias che ne estus tro bonai. Se tio estas defendo de tiu nacionalismo el Croatio kaj el Serbio. Kankam laŭ mia scio mi povas, mi scias problemoj en Eŭropa Unio. Ne estas facile kaj tiel plu. Se tio estas, se tie ĉi estas batalo kontraŭ tiuj nacionalismoj, kiuj vivas jam pli ol 30 jarojn. Statoi, Croatio e Serbio battalas contro Bosnia. Tio è il problema. Via opinio estas tre interesa, ciar donas al ni alian manieron de
por vidi la situazione, compreneble, che certe ni ne ancora o havas militon ni alando, sed vi certe scias che in Italio estas almeno quindec mil soldatoi de Usono. Kai kion ili volas fari in mia lando, mi povas imagi. No, Comprende? mi sia E sentito. in Vicenza ili alportis bombon, atoman bombon, kiu estas tre dangera, char compreneble est povus esti causo perché Russia faras militon all'Italia. Ni ne volas tion, e ni volas militon, compreneble, kiel vi, kiel ciui, sed in tiu ci momento mi vidas che anche la ministraroi de Europa estas criminuloi. Ili preparas militon, mi opinias. Kaj tiu ĉi milito estas terurega milito. Terurega milito kiu povas esti tre grava por ni ĉiuj en la tuta Eŭropo, kompreneble. Sed mi komprenas vian vidon della situazione, cioè comprenibile, vi esta sena di Alando, chi avas alia in problema incomprenibile, che mi corre danca svin por doni al ni via opinion pritio, cioè nine vidis tio in afero in chiu in vidiris al ni pri la Europa Unio, comprenibile. Cioè, Vidu, che vidu, mi perdono, perdono Maurizio, vidu, mi Dico, estis dico. tuta militon en Sarajevo, en sieggio, mi vivis con Yes. mia familio, mia edzino cae tri infanoi, cae mi Yes. sias che tu mi fas milita, mi bone sias, ne credeva afero, sed Yes. post milito, post Daytona Pace Contracto, mi esperis che Bosnio restu normala stato, sed Yes. mi ne vidis tion. E Yes. kai mi ne scias kia maniere, kia ali maniere, krom helpo de Europa Unio, a un nato che gi estu normala stato. Ancam mi povas compreni via in stimoi ligitai kun Europa Unio kai tiel plu. Mi povas compreni, mi audas kai legas pri tiui aferoi de diversai canaloi dom televidilo kai tiel plu. Ser tiu nacionalismo serba kai croata kiui destruas Bosnio kai Herzegovino estas mi vene sias alian manieron por solvi tion krom iri Sed al Europa Unio exemple kai NATO. Croatio jam estas en la Europa Unio, kaj Serbio mi aŭdas che volas eniri en la Europa Unio, ĉu ne? Ah, shinas, ili parolas che volas, sed mi opinias che ne volas. Ah, ci Ili bene, ci bene. parolas malvere, malvere, ili nur parolas che volas, sed facte ne volas. Ne Yes, desiras, yes, yes. char Europa Unio sen depende de ciui. Signifas democratio, kio okazis en Francio. Tiu dextrai partioi povis venkis, tiu maldextrai venkis, kai tiel plu, kai tiel plu. Tio ne povas okazi en Serbio, nek en Kroatio. Ciu venkas nacionalistoi. Neniu povas, ke ajn okazis elektoi, Vučić ciam estos prezidanto de Serbio. Ankaŭ Yes. tiu HDZ, kroata demokratia komunumo ĉiom gvidos en Kroatio. Tio estas nacionalistoj.
Tiu batalas contra o Bosnio. Tiu estas... Ah, yes. Ah, quancam Croatio estas en Europa Unio batalas contra Croatio. Contra o Stato Bosnio. Ciui aferoi en registaro de Federacio de Bosnio e Herzegovino cae Bosnio e Herzegovino estas blocitai fare de tiu croata partio, croata democratia comunumo, nomita HDZ, vi comprena. Ciu e vero estas blocitai. Yes, yes. Bene, vi donis al ni tre interessa parton de video che mi volus sì, cioè ni estas prescau e la fino de nia belega babilado. Mi volus sì la opinio de anche u de Mimosa, Denis kai de Mimosa, ciu vi comprenis che on diris yes, mio amico? Mi comprenas. Mi venas el Albanio stato. Albano e anche o credas che esti parto de uniginta Europa estas bona afero. Yes. Yes, mi pensas che aligi all'Europa unio signifas doni la suverenezon ad alia superstato. Yes. Giuliano, diru vian opinion, bon volu. Mia opinion estas che anche in Italia e in Europa politikistoi diras uno afero poste faras alia afero. Kiel en Bosnio. Io ci sto bene, comprendete, yes. Cari amici, estis belega babilado, ci vespere. Mi esperas, cari amici, che ancora uni avos venont semaine. Gin, che mi esperas che feta estos cun ni, proximam venontan foion. Se li volas esti cun ni, mi invitas vin legi kai resumi la novan articolon. Giuliano, kiom da tempo ni havas ancora? 2 minuti. 2 minuti. Bone. Kiom ni faros nian proximam babiladon? Por mi estus bone proximan lundon. Yes, Mimosa, Giuliano, kai compreneble feta, ciu vi por vi estas Por bone. mi ancao, yes. Bone. Mi essa certa charmi por veturos al villaggio, ciu mi havos eblezzon mi accompagnos Babiladon, sed mi essa certa ciu mi successos havi ligon. Mi Mi veturas al esperas mia che nostri villaggio. Yes, mi comprendo. Anta 1 anno mortis mia patrino kai mi iras con mia fratino. Mi dono salvi la ligilon por partopreni. Mi estos felicia se vi estos con ni. Mi Alie resta mi senza tu esperas havas che internet in villaggio. Yes. Mi comprenis. Sed mi esperas che mi povas esti con mi. Bene. Sed ciel mi dono salvi la ligilon por aliei babelado. Mi esperas anche Bene. che povas esti con mi senat, char mi donis ali documento in cui mi esperas che li legis, char mi sias che la filo de Senat estas